सब line no tong tei jotono viewer kaham tini kisa Facebook live ma khlai kha abo tei jotono nai tongnai Takhuk bukhuk joto ani friends tei hasti ni joto chini tibrasa do farokno khakchang mate hambai aparo tini Facebook o live khaimani karon ke haise miao 8 tarik February seng GMP rokni panda seng nukha tei belai khana la chema singsa sini do pharokni bisingo kok salai mani abono rugui no kisa kok sanani tini jotoni bwskango phaimani klaika chung bai chung sejalai rachimung tei sak no chung bai chung khlai chung bai chung kok hamya salai chung tei bwsuk tonglai sinai abono chini borok rok sak chung wansuknani jora wngkha tei kaham hamya sinani jora wngkha chung je sak samung khlailai tongmani eba himlai tongmani eba kok salai tongmani abo je bwsuk jetui kaham tei bwsuk jetui chini thinangni bagui eba chini do pharokni bagui chung bwsuk jetui kaham khlailai tong eba chini tui dunlai neta montri tei kwbangma politics leader rok chungno kaham khe soi lama tui chungno tuiui tong hinui chung sinani nangkha tei saimani chung himnani nango kwbangma neta rok lama korojak tabo chini do fano orai porai khlaina bagui eba soi kubui lama wansukmani bai chung thinango chungno thangjanani eba chini bagui chung sacha tei kwbangma hamari mannani lama o chungno tui khokya tei tui dulya khe chungno tabukse jora kok sawi phurwngui komorui tongo obono chung nukha biseskhe mia GMP ni je program wngmani jagao kwbangma chung kok sama rok nukha chung bai chung khlai chung bai chung sak bai sak no chung hamya salai simisa chung Tripura o rajniti khlai tongmani chung nugo ge abono tui no belai kha khammani kok oboni bagui kisa phirong rwnai chini neta himjaknai rok miao nukha chung kok borok kok narok thani chini hastini bubagra no belai kheno lachimung eba khwui kok saman rok chung nukha eba bono rachimung riui kok sama rok chung nukha chung bai chung obo haike kok salai chung tei bwsuk din tonglai sinai eba jara nai tongnai jara neta rogi himui tongnai rok borok bo kha sinani nangkha borok bo bujina nangkha tabuk ni jora kaham hamya no chung siui himnani tei swrungnani jora phiaba chung nukha miao bubagra no Naresh Jomatia songhai borok rok neta rok tei Radha Saban songhai neta rok tei Jitendra Chaudhary songhai neta rok je bubagra no khwui kok samani je kwbangma bubagrani samung khlaima rok no chajakya ngui da obo haike bubagrani
जों bai chung no जों hamya noi salaika eba lachi mungai lai so smai no politics no जों ni wan sumung bai जों wan sugi जों sak bai sak buthar layo sak bai sak hamya salayo sak bai sak no politics thunglayo abo chini do phawa bisu ti hamkrai no eba ang te kaisa samamu songo je Radha Charan sungni Naresh Jamatia sungni Agur Devarma sungni eba Jitendra Chaudhary sungni chini Maharaja Pradut Kishore Devarma bo borokni bisiti hamya khlaika abole baithang ang nije bo nugyako tei borok bo nugyako na nai ang khakayo borokni eba GMP motharokni bagai bubagra Takhuk sakjora kuno hamya khlaiyako eba even tipra sarongni bagai bubagra tini sakjora जों nangmani jora tei bubagra keboni hamyele khlaiyakona even bo je khlai tongmani abo tipra sarongni bagai kaham khlai tongmani ang khakao eba thinangni bagai bo sudu tini khana thangnani bagai simi khlaiya bo je kha siwi bo je simani bo kha simani jora tei bo je tipra sarong bagai tipra sarongno kaisa platform mo trangnani eba kaisa thinangni thamja eba chapjaya no chapnani bagai bo je kha nangai samung tangai tongmani abo tipra sarongni bagai to belai kaham kuk abo hai bo hai leader kaisa pono tini sak jora tipra hasteo tipra sarongni bagai soi kubui poitono tiye wan subui kubui ka tharke samung tangnai tini sak jora khorokchap neta phano nugyako eba kaisa party kwbangma regional party eba national party kwbangma tripura o tongo haikono chini borok kwbangma neta peta mantri kwbangma MLA tongo haikono bo haike khanangai tripura saroni thinangna wansugoi eba tripura saroni laibumano wansugoi eba tripura saroni bagai khanangai samung tangnai khorokchaphano bubagra hai basayako piaba obo tripura saroni bagai belaikeno kupal kaham neimano tamke bo hai borok khanangai basai pheman bagai piaba tini Naresh Jamatia songhai borokni bagai bubagra busuti hamya khlaika obo ang sawi meya haipono tini je Naresh Jamatia je kok saka je bubagra bo khorokcha nijini sakni eba nijini mani kok si maya kok borok si maya bosi tini do phano muthangnai pu bosi tini puila jati ulo party hinai pu bosi tini puila bo jati ulo party hinai kwbangma slai kwbangma samung tangai tong bora do phano muthangmanai bora do phani samung tangnai hinai tini Naresh Jamatia song bokhorok buprawoi je khanangai je bini buma buthajangma haike je asik khanangai kok jono sobarogo eba boroni sobarogo tini bubagrano khuye kok saitong nongna tini kok phirongna musungkha Naresh Jamatia song busuk juti tripura sarong bagai kaham khlaika eba GMP motha tripura sarong bagai busuti kaham khlaika abo jotono tini sak jora sawai mano piaba tripura sarong bagai GMP motha ne jo Naresh Jamatia ni kok sadia GMP motha je CPIM ni bedek je GMP motha je tripura sarong upojatini rajnitik bodolphu উপজাতি ni Takhuk sakjora Naresh Jamatia song go siwi tongo piaba upojati ni meaning upojati bo basabai bo go siwi bo sak party khlai tongkha eba party ni je mung pharjaka abake bo siria even bubagra je kobrok kahamke maya nijini mani kok maya abono rugo ke botini bubagra asakti prasarang bagai samung kaham khlai tongmani abono khamaye abono sejagoi tini bokok bubagra hai borok asuk kaham borok no botini obahake daphani kaisa dapha bai dapha nangainani eba dapha bai dapha walailainani abahai kai tiesi tini bo rajniti khlai tongmani chungnugo je omo je chini bagai je busuk kaham nai tini jodi bubagra no obhake khuye kok saitong kintu bubagra hamya tripura sarong bagai hamya khlaiya hamya si khlaiya hingkai ang tini bubagra no hamjak tongni tini ani daphani borok tini Naresh Jamatia songhai borok jodi bubagra no hamya sawi tongkha ang bahake asugui tongnai je obo kaisa nung politics thingli thik no kintu nini dapha bai nini dapha sung walai lai sung obahake sung bulai lai obahake sung kok sijalai salai lasimung lai sung busuk politics sini mantai soktai busuk toroi manai
nung busuk jugoi manai nung busuk hamari khlai manai nungkai busuk daphani bagai kaham khlai manai norok hai borok tini bubak rabai miliwi bubak rabai kok salai bahai ki tiprasar ni bagai kaham khlai man o kok no tisi norok salai na nango norok tiprasa bosongni ngai asai mani slai norok sui musuk ngai norok hai neta rok asai phekengke belai khana ang chawda khamu ang kuno dino norok jesa kaham khlai phana norok ni o je dopha bai dopha जों जे सिख्रग्लाय जों जे सेजालाय कक सालायमान ति नरक राजनीति खलाय तंमानि दफा कुन दिन थांचां मांगला कौ माहाके जों देबो अरय परय पिरिं परय नै थानाय बाहाय कि हामजानाय नरकनि जीएमपी म थानो त्रिपुरा सार जीएमपी म था गणमुक्ति परिषद ता माने क abno si nung khoroksa netangi nung khoroksa tiprasar ni hamgrai hine nung ora tini tiprasar ni rajnitik bodol ni nung gosiwi tongo nini a GMP ganamukti porishod ni meaning si buji nagari kene ga oboro thik no bui bai ram puisa rijagoi eba chiar pot ni ruboi no khlai tong piaba ang okok si kasana mu songo joto nai tong nai takhuk te bukhuk song eba GMP mo thani adong rok eba ada GMP mo thano rugoi nore jamati asong hai boro rono rugoi je boroni logi himboi je tongnai rok takhuk bukhuk rok sing tiprasa sia nugya kaham kai sing bujina rungya eba kaham kai chai to gya ngai ching himnai rok no sang kok kasana mu songo norok cheldi chini tiprasa rok omai keno piring poro ngai chung tini sakjora chung sekruk jagai bui bai जों बाय जों नांलायो बुइखे बेसराव हाबै बुइखे बिसिंगो हाबै जनो थुङै दङ सप्रागै दङ बुथारजागै सातकजागै रेप खाइजागै गोबांमा जागा सेकजागै गोबांमा बिरमान मानै दंबायो दामखाय जों जोंनि नेता रक जोंनि राजनीति हिमनाय नेता पेटा रक अमाहायकै जनो सय कुबै लामाखाय फोरोंगिया ते तुइदुलियानि बागै जों दिनै अबाहाय खाइजाक दं ताखकते बुहुक सं आबन बागै जों जेसा पार्टी खाइदि जेसा पार्टी खाइमानो पियाबा nini daphani bagoi nini kahamni bagoi nini thinangni bagoi kubui wansugoi soi compromise wo thangyaoi soi tiprasarani bagoi kok saimanai abahai neta abahai bororonor borni logi himdi takukte bukuksong जों nukha sika torkha lokha tabu njora जों mokoro kebo kosom thubjagya sinani bagoi जों himbai mano rutugoi mano srungai mano पेबा गाहाम हामिया सिनानि बागै सुनो भगवान आसो ति विजडम लेखा आ विजडम नो यूज खाइदि आं अकक सि कसा नाम सं बुबाग्रानि बागै मियाव आसके हामिया साखा आसके खैका अब जों जिनि दफा हाइसे जों बुइबाय तेबो सातक जाक दं बुइबाय तेबो जों नस्ट खाइजाननि एबा डिस्ट्रय खाइनानि बागै सुनो गुबिनि दफानि बरर एबा चाइतो गई तंगो के जों अजरा जों बाय जों अमाहाके कक सालायखांके जों बजरा बुफ्रो जों मोथांजाखनाय ते साबो मोथांजाखनाय जेएमपि मथादा तिब्रासारनो मोथांनाय गणमुक्ति परिषदनि मिनिं ता उपजातिनि मिनिं ता ताबो उपजाति नि चिरिखक तं उपजाति के साबोनि कक बायसा नंखाय निनि कक बाय नंखाय नों नरे जमातियाखै निनि कक बायदा साइतं nung kok mano bubagra lebo kobrok kahangke malia ঠিক ন কিন্তু nung le kobrok mano si nung kobrok gosia nung site bini sa musuk sakate musuk basane nung abono wansa da naika উপজাতি hine je nung gosi tongmani abon nini kok da nge nung kobrok mano jadi nini kok bai nung kok thai bai phalai mia nung neta ngoi nung khorcha daphana mutangnai ne ganamukti porishod nung ti sakha nge nung nini kok bai se nung phalmia ke nung ka nini kok sama daklai kasa nung ka ni mani kok ni ostis to narmo da klai kasa যদি সিতুতি সিয়া khlai tang ka bono boromuni sudah hinai bono boromuni sudah hinai Maya woi chai tok tongmani srungui tongmani abo juda bubagra tabo kokbrok srung tongo bebagna srung tongo bo
Kebangman tiprasa tahun tengah wansa bari tengah kobrok mai ya banglamang sai tengah itu. কিন্তু পরিস্থিতি ni je tongthani chathani pori thani je kobrok burungo klaya ma saya ni bagai je rungyang ngai thangma pia rungyano nung rungyang tongmani abono nung je serengya ngai ma serengya ngai ma saya ngai ma yang ngai nung tini sak jora tongmani pia tini sina na kan nung ni kok ni ma ni kok no nung sanani eba serengnani tini sika hangka nung abono serengnani chai tongnani abono phanangnani nung nango same no tini bubagara khai tongo bo tini kobrok surung tongo kobangma kobrok bai bo kok sadi ang bujibu ang bo surungnani ne bo tini gosi tongo serenggai tongo pia ba nung tini nore jomati are charaipron simi kobrok manai phayo ni kobrok tibrasana muthangna ne nung je party khai tongo a party ni mungsi gonomukti porishod kobrok kok thai dangka kobrok kok thai dangka nungba numano sinya numano nai tongnai haising tongsi ble buino ke nung kuduk tongo eleng ba ko sama nini mokoni bupang bokoso kodomano si nung nugya abar buini mokoni bupung ko phone chikon te no kai nung nugai nini mokoni phone no tikai di nung buino phunung tongo sakang nini mokoni bupang bokoso kodoma habjana nung tikai gladi nini besar ni moila nanjang na nung sekarang sapan bai suai nung poriskar khlai gladi ar pore nung bina tu godi chakadi গণমুক্তি পরিষদ উপজাতির কগ্র কক থাইদা গণমুক্তি পরিষদ কগ্র কক থাইদা জিএমপি কগ্র কক থাইদা নরেশ জমাতিয়া নিনি মুং নরেশ জমাতিয়া নরেশ ni mining tamo nini kogro kok thai beda nores obai ke chung tibrasa khlai walai kok salai ching tam labung nai nengke busugo kujugo kaimanai takhuk tai bukuk song obor no chung sina nakha ang siu nung siang ni গণমুক্তি পরিষদ bung pharja kana bat tabung nung sikana ble nini kokbrok bai nung khlai di NRC na tiye CA na tiye norok tabu meeting khlai layo of bill ba norok GMP rok par tongbo CPI me sarkar tongpro no Narendra Modi ti sakalasa apurke norok boro thoi tongsa boro thoi tong IPF ti rok যখন 2017 আন্দোলন খাইপ্রো নরক জিএমপি রক নখাই বুখনাবলাসা আপকে নুং নরে জমাতিয়া বড় তংসা নুং জিতেন্দ্র চৌধুরী বড় তংসা বড় এমপি ইংই তংসা রাধাচরণ বড় তংসা অগুর দেবন বড় তংসা মন্ত্রী ইংই নরক হাই বড় ন দফানি বড় ইংই আং খরচ তিপ্রাসা ইংই বুকুগো ক কাম সানাপানো ফাইয়া Tahu GMP bukosa haste atuk pang CPIM ni manik sarkar no NRC ni bagai CA ni bagai kok thai japan sama khnaya norok hai sui rogo tiprasar ni bagai rajniti thunai rok simi da kawa sui hai pereng tomo bai simi da no norok nite neta petarok mas sana pano tini sak jora tripura hastewo CA na kebengai kok saman muya khoblasa GMP গণমুক্তি পরিষদ সহ ত্রিপুরা রং রাজনীতিক সিমি হিনে নরক সিমি তা খাইলাই CPIM CA no কেবেং হিনে সাই দङ ফিয়া তিনি রাধা সনসিদা সানাই তিনি নরেশ জমাতিয়া সিমিদা সানাই তিনি জিতেন্দ্র চৌধুরী সিমিদা সানাই গণমুক্তি পরিষদ রাসারনি ক নেতা রক সিমলা সনরা নন CPM ni রাজ্য কমিটি ni প্রেসিডেন্ট রক কোন সায়াবলাসা তেই MLA রক কোন সায়াবলাসা
kubin daphani borok tini sakjora kok thaisa bano sayala siya na kabengoi belai wana ama sinja norok hai borok o ha saka asaya khonse ungkhamung Tibrasaro asuk khlaijak tongmani asuk buthajak tongmani asuk lomprejak tongmani asuk satok pitok khlaijak tongmani kok thaisa oti sayawlo naro tam khlaikasa 25 বছর CPIM 35 বছর CPIM tam khlaika sao coming school khlaika hospital khlaika homu khlaika hinai tam khlaika abar norok si rajyo sarok tong norok ni si khomota norok snamniake te sab snamnisa te sab snamnai tini Grambo school asuguri rima bai simingya tini hospital asuguri rima bai simingya thangnai ri ADC area o joto norok je school joto hospital je gram area o ADC area o je krog mani an guarantee ri saw thangni school nok tangoi rika pia ajaga o sui musuk thui tong tangai porinai kre tangai phringnai kre tangai abono khan naika nok chimi tangai rima bai ta ajaga unnoti ni able hospital tangai rima bai chimi ajaga unnoti ni able aro doctor thana nai aro ni facility bebak jaikha rima ni ya bolo si abo chol nai ble nungaro nok chimi tangai ka pi aro chakri khlaine masabo nung employment khlai yang ka aro sab nai nisa aro musuk da thunai punna thunai Lagochin Tibrasa area o ADC area o kuna jaga o school tongo school tangani kan norok thik no school khlai ka thik no ya aro norok master phurna chiri hoya chakri siriya 50 jona chhatro tongma jaga 2 jona master rima ba school chol ne na school ni teacher no rika a teacher bo masa mangni Tanggang kai sabta waisa rok thango masa waini rok thango nijini beton no ordek rigo aparani kisa misa sinai nungnai madumi fail eba kisa misa lekha kurong no borong ni ordek beton ni wei phurungoi tango tini bo ani kami chini kami roko abahai mang ang kabang ma praman rimano abahai keda abahai no rok chiri khok tong je chung school khlai ka hospital khlai ka bibhino kisu unnoti khlai ka hinai উন্নতি CPM khlaika porashona dik die khlaika ang khlaya hiya kintu chini Tibrasaro ni bagai khlaya town area ni bagai unnoti ka town area ni bagai sujog subidha ka town area ni bagai wansarang ni por ni sujog school kaham joto town no tongnai rong ni bagai ka gram ni bagai khlaika non গণমুক্তি পরিষদ Hospital tang rikha nang able school tang rikha nang able lachi chiri norok hai rajniti khane neta rok phachi se thui thang mor labn kha belai wana ma sincha kintu sanam sungya jeng Tibrasa mai ke salai ang norok no hini bani kono labn ya কিন্তু norok sanani baidyo ma khayo walainani koiri norok sin ayo nge ma sanai jengbai chung no walainani jengbai chung rajniti thongainani chung hamya khlaileni jengbai chung kathalaya khlaileni abahai samungji norok neta petarok kok saitong khlai tong kai obishek chung ma sanai obishek ma hinai asik bahai lachi yang mai kan norok lachi sidikisa bubagra tam hamya khlai ka ba Tibrasaro bagai bubagra ni nukungni busuk mai sokal chakaba busuk rang sokal chakaba nung tini Tibrasaro bagai khorsa kahan khlai tongmon nung tini asik brain ka kok saima
asok hamya saiman asok hamya kok sisalma botini samni thokai sokai sakaba kobrok ma yang kana do abai da hamyang thaka nung kobrok mana nung nin kobrok no tikhok yang tomale nin kobrok no unnoti khayang tomale IPF tirok Tripura sarok ni आंदोलन खाये आगरतला बुजाखा हेलमेट रक बुजाखा ताकन भिडियो फुटेज दङ वान साबु CPM पार्टी खिने रङ बुखना ब्लासा नर आसुन CA नि जदि याखन सिमि विरोधी खाइ तंखा तिनि IPF तिर आंदोलन खायमा जका तांगे बुसा बरङ न बरं तो CA नि केबेंग त्रिपुरा सर CA नि केबेंग छि आंदोलन खाइ ब्लासा koine musung ang khajani takhuk te bukhuk sungno obahai neta rangno siniwai norok loge risidi obahai neta rangno siniwai norok loge himchidi obahai neta rangno siniwai norok khatung sidi kubuite kubuya abono sungbo analyze khaimangkha bujiwe mangkha nai mangkha siwai himchidi takhuk te bukhuk song sung omahai ke mang obahai neta rangni ukologo himoi tongkai obahai neta rangni kok khnakai sungbai sungtung te kathalai mangla Tripura sarangno thansa khainan bagui eba chung thansa khai jekono samung khlai manan bagui chaitogoi tong chini hastini bubagra Rut Kishore Deborma nor naine di bini samon botam Tripura sarang boy tam hamia khlai ke ba Tripura sarang bagui botam tam onnai khlai ke ba bo botini nini ani bagai samung khlai kahamni bagai wansugui samung khlai tongtani botini nungbai jungbai no je hamya sajangni jungbai no je khuijangnani jungbai no je tola khiklaijangnani botini nini bagai samung khayangke botini chai thangnani thuinani bini angko bini rang puisa krediba nungbai chari jangna khani jangna nangba botini bini bobishot snamnan bagai nung hai neta jodi wanso kangke botini kuno dorkar nangya kaisa borok muni sungoi kaisa sikit tongoi kaisa educated ni samung khlai tongbo educated ni samung obhaya je nung sikha sikit tongoi je chakri mane ni nok poribar simi bhok thaisa bajikai simi no ngan aboya educated ni samung obo nung social worker ma khenai nini nung je do phawni hoite nung thui kerengja ka nin dofa kelengna nai ta nung nin dofa no bahai kai snamnai bahai kai thinangni jeng sasa eba kusugo kesawai terang mannai abahai samung nung ma chubanai jesik mansak nung khoroksa educated ning tongkai nung khoroksa siwai tongkai nung khoroksa daphani kaham hameno siwai tongkai nin dofa thina nai tongmani nin dofa kemana nai tongmani nin dofa orai porai ning tongmano nung siwai tongkai nung jesa ka bon nung ma bati nai bonosi hino educated bonosi hino siwo nung siwai sikito nong tongkai kebo nijini dofa no sukruna ni nijini dofa thuiteng nijini dofa kematong hino naya kinu nung hai nore jomate songhai Jitendra Chaudhary songhai bororo Radhasaran songhai bororo norok soi musuk ni bagai norok musuk bai baksa soman musuk si niji oblai na chakhangke thuinai nei musuk chiwai tangkai abla suda saya musuk ro pun ro sui ro sasika o video no khnai tangkai nai di kahangke eba share khai di tahote bukso musuk ro niji od bulai na chawai niji od jabra na chawai sum thuinai ne borok siwai tongangkai borok thopcha chalagya musuk pun rok suda kintu norokai abahaya norokai o lama na hingoi jeng common nai jeng orai porai nai jeng tebo school jang nai jeng tebo kemana nai siwai tongai suda norokai a lama no himoi tongo abar kaham khai tongai rono ka hamya sawo
Are nung kobrok ano sadi গণমুক্তি পরিষদ ni meaning eba গণমুক্তি পরিষদ kobrok kok thai baida bini kok thai ni meaning botamo te bini ok kok thai je গণমুক্তি পরিষদ ni je kok thai abo kobrok kok baida ano sadi Nores Jomatia nini mung Nores Jomatia to title but Nores bo kok thai bai sabani ba sabai tamani ok on Nores ni meaning tamo nung hai butwa nung hai sia nono sui musuk bai tulana khai kono se noro musangya abar khorok sa borok nini Takhuk nini buku kobrok maya bai kobrok maya bahai ke maya angka tangi maya angka abono kai nung wan suya hain langka kutumna ni hain kok sanani kaham khai tongmano kai sering tongmano kai nung kebeng nani abo kai nini upujuk tongka aboda nini samung aboda nini neta ni samung aboda nuno daphani bagai samung khlai dini neta chong bat par faltu neta rok janjani buma bahano busa buti bai thangai thui bisna thanjaka thui tongbo noro labungkha ampre kotok sok thui thangdi noro hai daphani muthangna ni daphani neta nai rok noro hai munish rok noro ni bok rok hai sia noko lithore asuk tangni কিন্তু daphani noro phiogla ang kok thechang sau অনেক খাইজা খাচিন daphani norong ni gunui norong hai neta rong ni bagai chung chini daphani tini sajara usuka orai porai satok pekto oba haja bima khlai matongo norong hai neta rong ni bagai norong hai borong rong bagai sia butua sia rong thogai tangai buini jagawa tangai kutume phunung maka tam lam kha norong ni agar tolaw mui thukum ma phari abon kha norong nuglia agar tolaw jagni abon kha norong nuglia sianu ya kuna rong thungklai trangai gari rangki bi subunggai buini bus kang phunoka absubai na netangkha absubai netangkha school kahamat di prasaro kaham kai mungko pori rijagya eba pori thani satok pito rompre sopre jak tongo mark rijagya kaham kai phurungjagya di prasa ngai aborong kha norong nuglia abar shikhari kha pati prawo tam shikhari kha nin basano shikhadari kha kobrong na margai nungti prawo tam khlai ka jepro CPM sarkar krepro 1992 ro norok tam norong ni andolon tam tongmani manik sarkar ni andolon tam tongmani manik sarkar tam samani tam security da tago sign rok khlaijak tongo document no Tripura ni refugee camp rok no tesa Bangladesh phirogoi rohnani kok rimaro biang thama kya tauka ba CA na chungbo opus khayu nei oro lachia khujia ke go silai Tripura sarong thoko goi jagawa sianu yarong thoko goi sui haing lai tongai ba 다고 CAA Tripura hastewa kubangma bosoromoy je Bangladesh ni illegal immigrant phai tongmani aborong no India ni je citizen namjagya ko ngake Tripura wo tini bahai kai butar ID card Aadhaar card ma ini asuk wansaro refugee phai tonero immigrant rok borok bahai kai butar ID card man tongmai khasa borok bahai kai Aadhaar card man tongmai khasa apukai norong nuglia norong ni sarkar tongkru koiso jona norong Aadhaar card butar ID card namoi rika saija man norok jagari kan norok saija ba
abake bo sabni ritrak bisingo litholai tongaisa naro tabuda sisa borok citizenship maya kene Raida sayati patani borok fainaro Bangladesh ni fainaro joto Tripura phake voter ID card pan card joto man thame ka bahake man chabani sarkar tongpro khlaijak boro tonga purnarok গণমুক্তি পরিষদ জিএমপি র বড় তো এডিসি এলাকাও ওয়ান সামকা বাহাকে পুং বুপ্রু পুং তাবু সিএনো ত্রিপুরাও ওগো চালু খ্লাইয়ানকে তাম নাইবা ওয়ানসা কুব্রুম তং তংলাকেবা ভোটার আইডি কার্ড মানজাক যত pan card senamjak, Aadhaar card senamjak, lag wansa tong lak deba, anung bah CA no khlai yang ketang ba, tak Tripura wansa rok Tripura raja wo nagori injek deba, tak kong nokok Tripura wo CA no calo khlai mania, hai pun no tahu agi je tong mah kan. Agi je tongma haken tongai na hinda JP rok ne tong NRC ke tam chang yeson ro NRC ke tam chang ya NRC khaya ke ni CA no kebeng mani meaning tam tong sa CA no kebeng be phano NRC jodi chalo ke mi ka kun lab kre Jitendra Chaudhary bubumu bahai ke Chaudhary phega Tripura saroni daphani kaisa daphan da Chaudhary nei mama kamini mutai khlaina ro eba parano tui dunai bonosi Chaudhary abu kun title yable abu kun mung haida Chaudhary bhai ke phege ning bumung Jitendra na ang sungu Jitendra Chaudhary no sunga ang Jitendra ni meaning tamo Jitendra bokok thai Chaudhary bokok thai bai Nora asuk kokbrok kokthai kokbrok non mani nero Tripura sarang bagai samung khaine ro nijini sak ni moila no sakang naiga di nijini mokol ni bufang boko so koroma no sakang diklaigra di ar pore se nini mokol ni bufang je boko so koroma habjak abono tiklai kan kachi nung buini mokol ni bufang buini mokol no moila nang tomani eba bofon phone haboi tomono nugnai nini mokol ji bufang boko so koroma habjak ne nung buini mokol ni bufang bikring no nung bahage nungnai buini mokol ni phono bahage nungnai nuk yawi dan no kopromai kok salai tong Jitendra Tripura si nungba Tripura jaching na wala sa nin title ba Tripura jaching wala sa ne bahage Chaudhary ingsa Kotok sore thui thama sakable naro go obai ke Tripura sarno oroi pore khlai tongma slaiba Tripura sarno menegnan bagai samung khlai tongma slaiba asik bosor 30-35 বছর নরনি CPIM রাজত্ব শাখা নর আসু বছর পর ত্রিপুরা সারনো এডিসি এলাকাও মূল পাওয়ার ইনানি নরনি সান্নানি নর সিসাইয়া আসু জরাফানো তাকে বরণ সিসাই ভেবে গেছেন নর তাকে বরণ সিসাখা ত্রিপুরা সারনো থকনানি ত্রিপুরা সারনো খুইনানি ত্রিপুরা সারনো ওয়ালাই বুলাই খেনানি ত্রিপুরা সারনো পিরিং পরাই খেনানি ত্রিপুরা সারনো থানজাং মানো সিক্রিনানি te nong ni te jaga managi da naro tabo obai ke thokai manani joralia joton sisaka te obobo angkoyu omai ke sianu ya kuna kuni ni borok thumboi obai ke noro te ta thokai na ni te lama ta rutuk sidi takok te bukso
नरनि लामा सुदा मुथुबजाक थानाय बन्दं थानाय सालसा किसा मिसा तिब्रा सरक ताबो बुजिना रोंखा सिखा दरक खाय अ जराव अमाहायके लामा हामिया फुनुगै एबा पिरिं पराय खायनानि दिगि ताथानि बेलाय बेजवांनाय khlaidi party khlaidi piaba kubui ti prasarong ni thangnani eba ti prasarong soi bukhariwoi ti prasarong thinango buchai manan te hamnani chuknani te changnani lamana soi kubui bai khai norok politics khlaidi nia ka kaminga tahabdi bejwangnai बहुत khlaiga norok ti prasarong no बहुत oroi poroi khlaiga norohai bat parno norohai munisurong no जों खालगै जों पयत खालाय तंगम बागैना जों दिनि अमहाय बिरमानो तिनि सा फायना नांगौ खालायखानके सय कुबैखे खालायदि ति प्रासारनि बागै सिमि नै एरें बाटपारि सामुंताक तांनि नियाखै केनेके तंग फियग लायग्लाक Lomboy kaduri kasilai tangainai ang samung kaham khlai tongai ti prasarang bagai ang hamya sajak angke ang bo haina asugoi tonglak nini abhai langka phangka kokbai lomboy kasugoi tangainai ta ti prasa tangi nung ang kaham khlai tongmana nung hamya sanaba ti prasarang bagai sa ang khanangai motangnai nei samung tang tongo bubagra nung pona tangi hamya sanai ba nung hai shui leta patakai samung tantra wagno tukuri dikan te sak halpeko thangnai haike tangkai hamjago haida norba wag shui hajible shui kbawi rima che bin kbapin te sak slak chanai aba hajible norba wag hai wag no bo nung halpe ni tiklai tukuri dikan te sak bo hai halpeko leta patang na thango aba hajible norba te khajani takhuk te bukhuk song ta thok jadi omhai ne tarok bai please অনেক ঠকা অনেক চুনো খুইকা অনেক চুং সিয়াইনে চুনো অনেক বছর omhai neta obhai suirok chुनो thogoi chung borno poito khlai believe khlai chung tini sak jora omhai chini biman chung manai tong tibra hasteo busuk bosor ত্রিপুরাও সরকার চাও জিএমপি রক ওয়ানসাট দাখা এডিসি এরিয়া ও দাখা হ্যাঁ আবকাই বিয়াং থাসা তিনিকে সিএ ন কা সুনানি তিনিকে সিএ ন কা সুনানি ভোটার আইডি কার্ড আধার কার্ড পান কার্ড রেশন কার্ড ভাইকে মাং কাছে বড় তিনিসা জোড়া যদি সিএ এক যদি আইন মতে সিটিজেনশিপ बारनि नागरिक उंगैमे अंके बरनि राइट्स भाइके माखा बर भोटार आईडी कार्ड पान कार्ड बेबांग न त्रिपुरानि समस्त किसु भाइके माखा बलियो हाबै दंसन ननि जेएमपी सरकार गणमुक्ति परिषद बजगा साप्रो অবহাই নেতারং পারাও হাবনানি তারেদি অবহাই নেতারং সিনিদি जों सिया जों असुक बिरमान असुक कष्ट दुख कष्ट मानो तमानि जिनि बरंनि नेता पेतारंनि बागैनो जों दिनि अबहाय मै दं ताखुकते बुखुकसं प्लिज अकगनो बुजिदि जुनो वालाय तलाय बुकलाय नाइसलाय अमहाय खालायमानि चिनि नेतारक न रां पैसानि बागै कोचिनि बागै चियानि बागै बरक बुइबाय सुकाकजागो फैयो दफानि बरक न दफानि बरक थाय तंगन हामिया सायो ओंखायनो तांलायो ngana बुथालायो सुकालायो यगलायो जोंबाय जोंते थानजांलिया बे जोंसि थानजांनि आंखाय जिनि मानथाय सकताय रबा हायनो क्लाय तंसिनाय ब्ले
जों सानना रोङिया जों हिमलायना रोङिया बुनि दफानि बर' रहायके जों लिडार न सिनना रोङिया जों बुनि दफानि बर' रहायके abon bagay na please ani koimung neta peta chini dofana mo thangnai ning himui tongnai ro no chung singoi himlai chidi Takhuk te bukusong khoroksa tiprasa buja khangkai sukak jakhangkai satok jakhangkai jotono khanang layo tini sak jora tripurao busuk je chini bororo birman nangkha dukho nanglaikha tok thajaka butharjaka rep khaijaka nok sotajaka kebang ma birman engkha history pontono evidence tongu direct buthajangmani abo singya durga puja ponto hordi boro chin borokno tankha bolirikha tam khaijaya tongsi chung tam khlaijaya tongsi tepono chini dofani neta petaro omhai sungbai chung te thanchangna rungya khlai tonglayo sungbai chungno sekaglai tonglayo rang kichani bagui chair kaisani bagui pot kaisani bagui abono sungma sinine Takhuk te bukukso Durga puja ponto chini Tripura sarona Durga puja wo pun boliri ma jaga borokno borili oi tankha Tripura haste wa asuk history kha chin borok asuk khlaijak bo chini umhai sui netarok umhai wak na hai netarok sungno thanjak khaina ringya thanjak khai chung ek khai chung phan baksa khai chung samung khaina ni abahai riya Dini GMP party fano chunu গণমুক্তি পরিষদ fano jodo Tripura thanjan taka ning Tripura bagai tam khain ma naiba tam khaika ba abahai kai no 25 বছর 30 বছর গণমুক্তি পরিষদ Tripura tangable tam khaika edisi area ote wansana supungdika edisi area ote wansana jaga phalika bagani Tripura wo wansara hamano kono opus khailia Tini kan nung sarkar kiri kan tini kan nung GMP edisi area ni kak thangna na kya tata bai na na kya nung tini kai ungsa sapka Tripura ni manthai sok tai no tie kok sadi nai manik sarkar beda saja manik sarkar ni khukti ke tam thaisa ba khana man nus nungria beda mukha chana ba Bangladeshi na ka Manik sarkar ke Bangladesh ra botini CAA oro citizenship act ain chi kri ke manik sarkar bai ke botini or jaga mukhyamantri chapai kya abon kan GMP 1 na kya oro CAA na tini opus khai saba ben chut ro mother chut ma kelore ro harami oddo honor tang ya asa kya Obonon chungma sinine Takhuk te bukusong please obahai musuk netarok borokna ni tuk sinai abon bagai chung khama sinai abon bagai je bini logi hinaro chung borokno follow khainaro ruk thanaro kaham hinaro kisa wansuk di Takhuk te bukusong kisa wansuk di chung kaham hamya ora thangkai chara chano chaya chini thinang ni bagai chini busabuti ni bagai chini next generation ni bagai chini thinang ni bagai chini hamfrai ni bagai busuti kaham ya chung abono wansuk chung ma himnai Takhuk te bukusong belai wana ma sinjakai samungkai tong chin netaro tini kudia hinya khalogoi tongphano obhai boror onugoi obhai bororok chin dofano ti khokna ni nei sak kung sugoi kotor ke kok sanai rokno belai wanao chung himna rok khasina nangnai hambai asuno ani biduno je nai tonai rok jajaya tongkhangke anon nakarni jamat tongkhangke himdi chung Tripura sarok thanjangnani tini bubagara Tripura sarok ni bagai thanjak khlainani bagai kha nangoi samungkai tongo bok tini kuno sarkar boi kuno ya bini pocket ni rang khibui Tripura sarokno kaisa platform no kaisa thanjak khai chung bini dofarok Mizoram rok hai Manipur rok hai thanja jati thanjangoi je borokno
je mantai sokterok borokni mote choli tongmani hai tini bubagra ai imangno tipra sarno thansa khlai mangkhangke tipra saroni je saman motino tapsak jora jong khlai mano kintu chini bororok chini leader rok jono oroi poroi ke sakagoi tono obo saimanan tini bubagra khanangai samung tang tongo please follow khlai di 28 दिन 29 दिन 19 दिन रंबो तिनी बाइक लेरी खाइ दङ आरो पार्टिसिपेट खाइलेदि ताकते बुकुक सं जों जे चुकनाय र जानजानि ग्राम थाखाय रुक थालायदि बुबाग्रा न फलो खाइदि उ राजनीतिक रक जुन एकदम अरय परय खायै आसुकै बरनि गुनै जों चिन्तिप्रा सारकन एबा तिप्रा हासना आसुकै नष्ट खाय आसुकै विनाश खाय रिका जों अबनो खामासिने ताकते बुकुक सं आउन बगा जतन आं गयजाओ जाते कुबुइनो सिवै जों जेकुनु सामुं खायना सका जों सिवैनो मा खायनाय साइमान सुगै मा खायनाय आं जदि अ लामाव हिंबै आं तिनी धर्मनगरनि आगरतला थानानि गारि सिनिवै काया हंके आं साब्रुमनि गारि कायतन आं साब्रुमनो सि सबायनाय आउन बगा जों साइमाना नांनाय अ बास अ गारि आगरतला थांनाय दा ओंखाय सांगौ गारिखौ कानाय आउन बगा जों जेकुनु लामा जेकुनु सामुं फानो नों जेकुनु सामुं फानो खनायदि कायसा लजिक तुयै कायसा सिवै आगने खलायदि आं तिनी खेताव माइबो खांगा आं मानै मुनै आबनो चानाय आबनो मुसानाय माइ माननाय माइ मानै आबनो आं चानाय हिने जों साइमानै जों माइ बरु साइमै आं के बरिया अ माइनो पकाय खांके अ माइनो काय खांके जाब्रा दां थानो कुबिनि बुथाय दां थानो कुबिनि बुफां दां थानो आबहाय सिया ओइ जों जेकुनु सामुं खाया कायसा मुइथुकुं जाकुमना फानतो काय हंका आबनो बुथायनो थायनाय फानतो काय फानतो बुथाय मानाय जाकुमना न काय जाकुमना बुथाय मानाय अ पाइथाक जरा सिवैनो जों अ बुथायनो कायो किन्तु ओ पार्टी खाइ तंनाय र आ हिमै तंनाय र आ नेता र जुनो ब प्लेटफर्म त्रांनो अ नेता ब बहाय ब अल बंनि याखां बुसुकता म जों आबनो सिया करेन जों बंनो फालो काय तंखाय ताखकताय बुकुक सं नों जाकुमना हिंकाय मानि अब नों हामजाया दराम पाइ थांखाय नों ताम खायना आनबगे जों जे फलो खायना र जों जे खायना जेकुनु सामुं जेकुनु लामा हिंदि साइमान सुगै खलायदि आबोनि थिनां आबोनि याफां आबोनि बुसुकता मुंनो बुसुति काहाम हामया आबोनो सिवै खलायदि आबोनो सिवै रुक थालायदि सिदि लगिरिलाय सिदि खलायनाया त नांगौ आबो सियानि कय बुं तंनाय ताखते बुकुस प्लीज हामबाय जतन